Ariko urabona nk'aba ariko bimba ubutare, urumva uno munsi ararose ubutare, aguma yimbura neza, ashasura akaronga na hirya y'ejo na hirya y'ejo. Muga amahera murose mukaca muyarya, n'akazi kanyu. Arigira abonye ukunda kuyarya hoho, niho hambere aca agenda ariruka agahunga. Mwe abagabo mwe na mwa misore n'inkumi, muvyumve, kirazira kumara umunsi ata kantu ubonye wakoze kazozana umwimbu ushora. Umuntu umwe wese muzobona ari bakwirigara, niwe atera ubukene, niwe mubi, niwe atwonone. Ubu nabwiye babura amatari na ba musitanteri, umuntu ari kwirigara, tube turarondera imirima. Komine iba ifise umurima mwiza, nta komine igira ahantu izo ari mu murima. Abari kwirigara aca bayora, abatwara, bakirirwa bararima, ku mugoroba akabatahana kandi ntabahembe. Bagiye kwirigara, abatora, abatwara kurima. Hanyuma gutyo hariho igihe haza ikiza, komine cironka ivyo izoza iraha abahuye n'ikiza. Mugabo ukabuzi yuko ukaza kwibarabara amasaha y'ibikorwa atarahera, tuzogutora kabisa, tugeneho gukoresha. Kuba mwaka twise uwa mbere mu iterambere ry'u Burundi, tuja mu mbona kazoza ya yindi tuzoba twifashe twese mu 2040. Uyu ni umwaka wa mbere n'umwana kw'ishuri ategerezwa kuronka amanota 90%. Umwaka twise uwa mbere mu iterambere ry'u Burundi, tuja mu mbona kazoza ya yindi tuzoba twifashe twese mu 2040. Uyu ni umwaka wa mbere cyo tuba twawise umwaka w'umunyamwete, ikinebwe ntikirimwo. Uwo mwaka ni uw'umunyamwete, n'umwana kw'ishuri ategerezwa kuronka amanota 90%. Amahoro ni yose. Icambere cyo kubungabunga rero n'amahoro, kuko ntimushobora gukora ata amahoro mufise. Hanyuma mumenye kwama mufatanye mu nda mu bikorwa. Amakoperative, nibaza ko ata mutima utagira koperative, mwese mukorere hamwe. Ubu tugeze, urumva umunwa ubu uraronka, hariho ibindi bintu. Murumva ko tugeze ku ntambwe dukeneye yuko umupfuko uronka. Ndababwira ikintu kimwe rero mubimenye: amahera si umujama, mwari mubizi? Amahera nta bugenzi bwayo, amahera aranka umuntu. Mugabo we murayakunda. Mugaragara, ndababwiye ko amahera yanka umuntu, amubonye ariruka. Kugira urifate uriruka, nawe ivyo bikabira sivyo. Hari umuntu aheruka gutora amahera ku isoko? Amahera abonye umuntu ariruka. Rero iyo urifashe ukajyanjanja gusa akaryagiye nawe sivyo. Urashobora kutubona uno munsi wari ufise 50,000, ukayarondera ejo ukayabura, ugasanga ntugira n'isabuni ntuze. Ejo wari ufise 50,000, ukabura isabuni yo kumesura. Cane cane mwebwe abagabo, nimwe mutazi gufata neza amahera. Ihera usamaye rica ryigira, ntirikundana n'umuntu, rishaka kumuvako iminsi yose, rifise umugambi wo kumuvako. Rero kugira urifate uriruka, ugakora n'icuya kikabira, ihera ugaca urifata. Urifashe, ndababwire, ku neza yawe uraca uja kuribitsa muri banki igihe utaragira umugambi. Ihera ribikwa mu migambi canke muri banki, muri microfinance. Utaribitse rica ryigira, ugasubira kuba umukene. None rero mugabo hariho ibanga. Ibanga ni ugukora gusa. Ntawe ushaka amahera muri mwese, ni ugukora. Nama ndababwira uburimyi n'ubworozi. Kubera iki ndababwira uburimyi n'ubworozi? Niba buno munsi usoromye, none aho hantu haciye hagenda siho hari washoye, uno munsi usubira kurima, ukongera ugasubira ugasoroma, ugasubira ukarima, ugasoroma, urumva haguma haguha, ntigera hahagarara. Nico gituma uburimyi n'ubworozi nivyo vya mbere bitungisha. Nk'ubu ibigori wari wimbuye umwaka uheze, ihera wararose, none ubu ntugira usubire wimbura ibindi, sirindi hera rije arya rero warose umwaka uheze. Nk'ubu iyo uca worora inkwavu, ubu uriko urashora, wongera izindi zivuka. Uburimyi n'ubworozi nivyo vya mbere bitungisha abantu. Ariko urabona nk'aba ariko bimba ubutare, urumva uno munsi ararose ubutare, aguma yimbura neza, ashasura akaronka na hirya y'ejo na hirya y'ejo. Muga amahera murose mukaca muyarya, n'akazi kanyu. Arigira abonye ukunda kuyarya hoho, niho hambere aca agenda ariruka agahunga. Nico gituma rero ntihagire umuntu n'umwe. Azosubira kwirirwa atacakoze. Mw'abagabo mwe na mwa misore n'inkumi, muvyumve, kirazira kumara umunsi ata kantu ubonye wakoze kazozana umwimbu ushora. Umuntu umwe wese muzobona arirwa kwirigara niwe atera ubukene, niwe mubi, niwe atwonone. Ubu nabwiye babura amatari na ba musitanteri, umuntu ari kwirigara, twe turarondera imirima. Komine iba ifise umurima mwiza, nta komine igira ahantu izo ri mu murima. Abari kwirigara aca bayora, abatwara, bakirirwa bararima, ku mugoroba akabatahana kandi ntabahembe. Bagiye kwirigara, abatora, abatwara kurima. Hanyuma gutyo hariho igihe haza ikiza, komine ikironka ivyo izoza iraha abahuye n'ikiza. Mugabo ukabuzi yuko ukaza kwibarabara amasaha ibikorwa atarahera, tuzogutora kabisa, tugende gukoresha ko wabuze ico ukora. Twe tuzokwereka ivyo ukora. Uyu mwaka ni umunyamwete, niwahera tuzoca dusuzuma, turabe ico twungutse muri uyu mwaka. Nico tuba ndiko ndaraba. Naho abariko bimba ubutare, dutegereza kubona Uburundi bushoye ubutare kugira dutere imbere, twubake amabarabara meza, twubake ibitaro n'amashuri. Tudashoye hanze ntibikunda. Twe tuba ndiko ndaraba ibintu byose dushobora gushora mu bindi bihugu. Ubutare rero ubu nibwo buzoduteza imbere. Nabo nyene ndababwiye, babunyegeje tuzoca tubirukana, nta kibazo bamaze. Rero Imana igume ihezagira Uburundi, mwese bahezagire. Murakoze.